Hamalarga, assalamu alaikum. Hoş gelipsizler. Skyway. Строй Skyway, спасай планету. Олга. Skyway'ni kuring. Skyway bilan sayyoramizni kutqaring, rivojlanishga yordam bering. Juda haqiqatan zo'r loyihada qatnashyapmiz. Kim shunga rozi bo'lyapti? Chatimizda plus ko'p qo'yinglar. Chunki haqiqatan o'zingiz qatnashgan loyihada faxrlanmasangiz, xursand bo'lmasangiz, yonib-yonib buni haqida gapira olmasangiz, ham o'zingizni ishontirmasangiz, qanday qilib boshqalarni ishontirasizlar? Поэтому haqiqatan avvalo o'zingiz ichingizda mana shu loyihani sevishingiz kerak. Avvalo ichingizdan shu loyihani hurmat qilish kerak, faxrlanish kerak. А кейін уже качон куганлар ямуша сіздан сураса, нема учен шынака фахырлан япсіз, нема учен шынака хурсан бұл япсіз, находки шынака лойхада қатнашке арзы едімі дейп, ушаны чүн тұрбирасыз. Масалан, качон сізлерді қана кадыр мақсадларыңыз бор, ниятларыңыз бор, сіз танишларыңызге айт япсіз, бөлмедігін гап, епла олмайсан дейп, айт яптылар, сіз таслим қылысызлар. Нема үші шынака бұл япты? Ичіңізді авала өзіңіз етерлі дәрежегече, демек, іш олмайапсыз ұша ғойаге, мақсадыңызге, ниятыңызге. Шыны үшін авала өзіңіздің ичіңізді іш олмадыңыз, ұша үшін отрафдегі одамларға айткәніңізді, олар ям іш олмайдылар. Көпчілік, масылан, ешлар ям, пойтақта ұқиман, екі шынака юналишта ұқиман, қатнашаман, институтке топшыраман дейп, екі чедаватларге ішке бораман дейп дейсі, отаналарге, кариндошларге, шысыны, олар, пла олмайсан, нема кереге бор, нема қыласан, үлгірмайсан, пла олмайсан дейп айт яптылар, нема үчін, чүнкі ұша, Узы одон, уша узы мақсадыге шубхалан япты. Бұлады мекен, бұмасачи, қанды бұлар кен деп айт япты. Уша үчін атырдыге адамлар бұны сезіп, олар ем ишонч білдірмайдылы. Хачон еса, узыге ічіда анык ишонады, хакикаттан қатнашама, хакикаттан борама, хакикаттан шынарсасыге ишонаман деп, Атравдегі одамлар ямушы ішонадылыға, қаны сенап көрінчі бұлса зор бұларды деп дейді. Худешна каскайвы болан, агар сіз шул ойхаге ішонасыз, агар сіз шул ойхаге сармайы тікладыңыз, бір ел олдың мекен, тор ел олдың мекен, етті ел олдың мекен, екі яқында мекен, масалан, хакиката, ічіңізді нема үчін шул ойхаге ішондыңыз, нема үчін шул ойхаге ұзыңызны пулыңызны, кімдірнікі пулымаз, Өзіңізді кіпуліні тікладыңыз, сармайы қылдыңыз, шул ойға ревожлансуын, көпайтырсуын, бұтын дүниеде таркатылсуын дейіп, ішоныңып қылдыңыз ма? Ахуд дүшіні ішонч, атравдегі адамларға еткізіп берсаңыз, мархамат, атравдегі адамлар оны нам көпайады. Тезрок көпайса, тезрок Өзбекистанда құрылады. Тезрок ұшы адамлар көпайса, сармайы көпайса, етарлы сармайы болан, мана 15-ші этапке яқынлашып, 15-ші этапыны біткізіп, и мархамат. Мана качон пул бералады деп, саволге жавап келаркен. Осмондан пул түшмайды ку? Осмондан сізге имконият келі яптылар, ғоялар келі яптылар, одамлар орқалі тәкліфлары келі яптылар. Мана тәкліфлары, имкониятларыныз кәве орқалі келді мекен сізге? Мана сіз ұшасыны фойдаланып, ішлаттыңыз ма? Мана әртайындың құда қаласа, мана 14-ші этапта, 21-ші июнда, 14-ші этапдагі 2-ші босқычка ұтылады, кейін яна атыге бітті етап қолыты, все, ұшандан кейін құттүржан бөліп, хакикаттан хайрон бөлесізлер, бой вачаларге қаторге кіріп, айынша ұзыңызге хайотыңызны тұғырылайсыз. Ассалам алейкум, опа, 14.2 этапке пакет нархлары қандай бөледі кен? Хоп, саволыңыз үчін рахмат. Сізге омархон, хар этапке... Качон этаптан этапке ұтылады, нархыларыны ұзғарады, дисконт ұзғарады. Масалан, ұзы, мана Надежда Рахманова, да, кем балки мені танимайдылар, да, ұша бір қадам қолғанда мастерман, ұзы асылда экспертники объемым етарли, просто командымны ямыша күчайтыры привожылан япман, чүкір-чүкір кет япты, ұша сыны, да, бір қанча ұзымда командымда лидерлары бор, да, мен машул ойқаген, Тор ел олдың күшілгема, 2017 жылда ұзымны тарихымны ямайтай, чөнкі хакикаттан әртарок
мені тәкліф қылдыған кіші. Ертарок мені тәкліф қылғанда, мен көпірок акцияларыны, доляларыны олардым. У иса, масалан, 2017 жылда майда күшілді, ұшайын сон, да, мені тәкліф қылдыған, ұзым шоғыртым еді, да, мен үлгарым, бошқа сетево бизнеста қатна, қатта бизнеста қатнашкама, ұшардегі шоғыртым, ұшай мені тәкліф қылышыны көркенлар, бұляды меке, акцияге қызықады меке, масала, ұзын еке бизнес етарли, пулі етарли, ұшай яна көпірок пулыны қоқлайды меке, шынака, лауқаге қызықады меке, менге жіні демайды меке, деп, көркіп-көркіп, қолас ұмайды күшілді, менге иса ноябрьда айтты. Ол то ойлап-ойлап, чакырай меке, айтай меке, деп юрген. Качон ұшасыны не қоят, мені тәкліф қылген, да, мен бір дәнеге нарги күнде сразу Анвар Акяны чакырды, бұл как раз Москвада инді ұша күні қайты, мана менге насы бұлды, и Анвар Акя бұлан шақсам, мана как раз ұзымге, боларымге, яна күшімча пакетларыны, бір қанча пакетларыны сразу бір дәнеге кетмакет расрочкасын олдық, чүнкі шу мүмкінетіні кідіргемін, да, қолас нема демокчымын, мана ноябрьда олдым, да, агар менге ноябрьда мас, октябрьда айткенда, хам бошкеча дискон бала олардым. Майда уша кіші айткенда, онынан бошкеча. Масала, уша пайта, $1000, мен олганымда, Саксон, мингта, почти 90 мингта. Мен бірденеге уша двойной оплаты қылып, холас, таксон, мингта, акция бір олганды. Агар мен октябрьда таклиф қылганда, 100 мингта бір арды. Агар майда таклиф қылганда, 120 мингта бір арды. Фарк бор мүкі? 80 мин, 120 мин, 40-тада мин фарк. Ушаудан бұлады меке, йоқ меке, менге ертарок чакырмагалар. Худды шуна айтым, аге мені ертарок чакырмадыңыз, менем көпірок олардым, дейм. Ана худды шынака сізлерге мәт яп, мана нарге этапке өтілгенда дисконт узгарады бір хыл суммаге, бір хыл пульге камрок, долялар берілады. Масалан, хозыр білесізлар, мин долларге 31 мингта долларларыны бері аптылар. Мана мен олганымды тор елолдың 90 мингта еді. Мені тәкліф қылдыған инсон сал әртарок олганды 120 мингта еді. Хозыр иса 31 мингта еді. Мана күріяпсіз мі? Тортыдан барабар ұжы камрол. Бір хыл пул минг доллар. Лекін долларларыны мигдорыны камайтар япты. Білесізлар, хар бітті долларыны качон акцияге алмаштырылады, да? Акцияге алмаштырылғанда номинал нарх 1 доллар. Мана качон канака фойдасыны, ким канча фойдасыны олады. 120 мингта акциясыны долларге сотылғанда 120 минг доллар, йоки 31 мингта сотылғанда 31 минг доллар. 120 минг доллар болан сіз хам узыңызге ховля, машина, фарзандларге зор институтларге оқытшыны, бірденіге торилге олдын туласаңыз ям, уйыны, туйыны, хачге сафарыны, отауналарны хачге жонатшыны, бір қанча нәрселерні қыласыз. Хоп, 31 минг долларге хам, лекен нәрге еттапке өтілгенде 31 минг бұмайды, балки 25 минг бұледі, балки 20 минг бұледі, балки 28 бұледі, барбір ғужу камрок көп. 15-ші еттапке өтілгенде 10-данам камрок бұледі көп. Ертайынденге кен сізіні танешіңіз ямайтады немайге, ертарок ұзыңыз күшілдіңіз, бізге ісі енді айтып бүлдіңіз, ұзыңыз көпірок олдыңыз акциясыны, бізге ісі енді камрок дисконтыны бірдіңіз екен дейіп, немайге ертарок айтмадыңыз дейділер. Пайтымы дияр мекен, айтар мекен, бұлады мекен дейіп, деймастан айта верін. Хама танешларға айта верін. Албатты бұлады кемдір дейді тіншілік мү дейді, жынымы саған дейді, пүліні йоқытта саған дейділер, боршына қалар. Торге тор дүнио, кенге кен дүнио. Лекен, агар сіз оларға бүгін айт олмасаңыз, әртеге сіз бой бұп кетсаңыз, әртеге шақырымызда, аққа баққа скайве юргенімізда, мана мен емшулы оқыды қатнаштыма дейсаңыз, ұша сіз айтылмаген танешіңіз албат айтады, немайге ұзыңыз күшілдіңіз, менге айтмадыңыз дейді. Хам акциялы соны 60 миллиард мы? Карайм, общий 60 миллиард маз, бұям саволыңыз үчін рахмат, Умархон сізген. Качон саволар бұл япты, менге ем яқшы бұл япты, қызықарлы гап кетаркен, да? Байтымы хакикаттан, агар саволарыңыз бөшкелерді ем бұлса, бемін лол саволарыңызны берін.
Aslında Maşu 2014 yılda kaçan Anatoly Yunitski Skyway loyihasını уже 4-ci sınıfından başlap mana taslim bulmapti. Birincisini kıldı oxşamapti 2000-ci yılda. İkincisini kıldı oxşamapti. Üçüncüsünü kıldı oxşamapti mana Rossiya, Ukrayna, Avstraliyada kılıp kim bilan sheriklar, katta investorlar bilan boshlaganda, podvodis qildi, da, osha yordamlashmasdan i oshasini короче, алдадылар. Ну, убу, но тугры оқшамапты. Короче, но тугры кеткен. Уша таслим бульмастан, яна Беларусияда бошлансамчи, краудфанди оркали бошлансамчи, катта инвесторлар баламас, ана майда чуда балам, бутун дуньода хам, адамлар балам, бірге кылса, қандай боларкен деп, деді, да? И уша ниеті балам, 2014 жылда бошлаганда, машу лоохасыны 15-ті этапларге бөлінгенлар. Бірінші этапта шу, екінші этапта шу, үшінші этапта шу. Масалан, бірінші этапта ең біріншісін еді худжатлар тайырлаш. Білесізлер, да, худжатлар тайыр бөлмеген, да, хеч кім сізге рұқсат берілмайды күшінірсізін. Уша үшін бұ, қонуни ме, қонуни мас ме деп, савыл бұ, жіні савыл. Чүнкі, агар бұ қонуни бөлмеген, да, алдайдыған нарса бөлген, да, находки шу иллар давамыда, уже 7-ші ил кет япты, шунча дыраджеге чари божланарды мекен. Находки шунча коп мамлакатларда құрылыш бошланмасты мекен. Находки шунча коп адамлар қатнашарды мекен. Агар бұ елғон нарса, но тұғырып, но қонуни нарса бөлген, да, албатты қонуни. Байтын бірінші етап, ұшы қонуын, амысыны худжатлаштырыш, машу Skyway құрылышы үчін еріні топыш, соты болыш, да, еке аренды бұлса, өзіге зимасыге олыш, туляш, хамы нарсасыны, да, джихозларыны топыш, кем білан шуғылынады, қайрдан қандай шуғып, как ішлап чықарады деп, хамысыны қадам ба қадам бөлінгенлер. Тахминан миқдоры қанча бұл суммасыға чықаркен, ұша пайта 2014 елді санагенда, 240 миллиард долларге санагенлер. Общий уша мигдораны, мана масалан, анық 14-чи ва 15-чи этапке, хеч умаса минимальный талабларге жавап болушы учун, мана инг нима-нима зарури-зарури курулышы учун, да, уша жавапге болушы учун, идеальный гача бумасаем, хотя бы минимальныйге, камада 50 миллион доллар керак 14-чи этапке, 50 миллион доллар керак 15-чи этапке. Инди, акциялар қанча соны чықаргенлар гап емес. Біріншісін бізді акциямыз доля. Качан біз биржеге чықамыз, арбитті долясыны акцияге алмаштырылады, IPO-ге чықады, екен ұшы акциясыны қоқыласаңыз, сотасыз, арбиттісіні 1 доллардан бұлса, лекен бұ хакикаттан жиннілік. 1 доллардан тұрдығыныны сабырсыз сотаман деп, дейш урнында, масалан, мен ишонаман, шу нарсасыны, акциясыны 1 доллар, 10 доллар, 100 доллар ямаз, 1000 доллардан балант күтіралады. Факат джинны одом, ең біріншісіне сразу 1 долларге бөлгенде, мана сотаман, 100 мингта акция сотаман, миллион акция бөлса, амысыны сотаман деп дейді. Акцияге сабыр тоқат керек, Уоррен Баффет айткен, акция оркалі бөлген миллиарды. Мана хакикатна, мана сізге демокчима. Шуни үчін акция мигдорыны, доляларыны, мигдорыны қанча чықарылген гап емаз, қар этапта дисконт ұзғарады. Бізге сармой екерек, да? Шуни үчін, масалан, қар дисконке қарап, масалан, тахминан шын, бұям шақси кабинетіңізге кірсаңыз, документы компании деп, документыге кірсаңыз, компания хакада документларны о компании, да, боссаңыз, ұшайырда қар қыл құджетлар чықады, ұша құджетлардан рейджелаштырыш 15 этапларге бөлінген рейджа, езілген бір. Ұшайыны распечатка, скачка қылысаңыз, қар бітті этап подробны-подробны езілгенлер. Қанча акциялар, долялар айнан шу этапке ажыратылген, айнан қанча дисконт бұлан, қанча пул мигдораны мұхым екен шу етап үчін, ва қанака ішлер қылынады, шуни үчін шу ішлер бәжіріш үчін, шунча пул керек екен дейм. Масалан, пул топылмаса, ішлер ям тоқтай апты көп. Масалан, поэтому хакикаттан тезрок біткасын, тезрок 15-ші этапке өтәлік, тезрок бұны қылайлік, качон-качон ғап орныда, көпірок сармайы тікілгенде, көпірок еғіліп, ұша кереклі мигдорын еғілгенде, ұша бөледі.
Поэтому хар сапар машу долеларны мигдорны хар этапке булин япты. И качон машу мигдор, пуль мигдорны малым, пуль мигдорны ма, этот как, егылгандан кейин, мана уже нарги этапке утшиге арзайды, чунки машу инды нарги этап учун пуль егылады, и нарги этапыны ям уша кылына верады. Билесызлар да, мана масалан шаржа да, уша шаржа хакыда ям сызге арасымны көп койет, билесызлар да, мана шаржа да, озыр. Так. Шаржа, да? Хануша шаржа, когда раз сам был на кубку, ну, машу раз сам дикуя. Шаржа, да, мазалан, торта этапки булингиандар. Бырынч сыны и так, учта этапки булингиандар. Бырынч сыны, машу, бырынч сыны, тор юз метр ли, линия сыны, енгел трасса сыны учен, пассажирский трасса сыны учен, юникармана, скайпод дейла дегонда, уша сыны курулышыны. Икинч сыны уже огыр икта трасса сыны курулышыны. Ва учинч сыны, джамы ману торта транспорт трассаларны курулыш, ва узок транспорт трасса сыны, тез юрыдугон транспортыны синап курышыны учен, курулыш, сертификациотыш, текшырыш. Ва Дубай Экспо, да, мана катнашыш. Мана хозыр бірінч сыны бітказды, пассажирларны уже джонатылды. Мана уже бір канча расымлар сізген бүгін курса тамам. Хоп, опа, хам этап дегені курса 60 миллиард болы дыканда, шуни учен сурадым. Йо, бу уша акция мигдорыны гап емас, пуль. Хар бита долларны шунака. Балки шунака болады. Мен математик сотки то билмаймын. Мен биламан. Анык 15 этаплары бор. Тахминан мигдорыны хар бита этапки мас. Джамы. Камеда 240 миллиард доллар керагикян. 14 ва 15 этапки 50 миллион доллар керагикян. Хар бита сеге да демак 100 миллион доллар. Уны учун канча акция чыгарганлар, канча нема кылынганлар. Бунга этибор бермадым. Дисконт хар сапар узгарады. Мана хозыр сіз кемдірге кечрок айтсаңыз, олар уша бір хыл сумаге камрок пулыны олады. Бір хыл сумаге камрок пулыны олып, эртайындеге дивидендлар келгенде, дивидендлар олган долларге карап таркатылады ку. Масалан, да, отды мисол, мана сізге кварц хақыда мисол келтіраман, да, узым яқында мана 2 ел олдың дивиденд олганымда, сізге айтаман. Масалан, узымда көлемді 2000 дона акция бөлгенде, уша пайта кварцники, Узбекистондаги мана заводники, мен 560 ма, 650 ма, халас почти ярым миллиондан ортык дивидендларын олдым. Инды брой бульдолганымны акциясыны, и уша сразу наргеода дивидендлар келді. Мен уша пайта как раз Белоруссияда едім, и уша хабар келді пластик ракамге, ускартамге. Начисление вам на счет поступило столько-то, столько-то сумма. Хайрам бульдым, балки кемдір клиентларымдан жонатым екен, уша кайткенімді сурадым, йок, біз уже сізге туля бульды, янгисыны инды мана как раз туля мокчидык Белоруссияда кайткеніңізді деп. Банктан хабар келді, мана сіз дивидендлар олдыңыз, келін күл көп көйінлер, деп. Мана, нема үшін акциялар даңгаса дарама дейлады. Масалан, любой бизнес бошлансаңыз, хар бітті бизнестан пул үшін сіз ішлайсыз. Акция дайса, инвестициялар дайса, пул сіз үшін ішлайдылар. Джисмани мехнат білан шоғылыны дыгон, одамлар миллиардер бұлды мекен? Хич качон. Джисмани михнат шунча дараджа геча бой лик оп келтірмайды. Акыл блан ишлатыш керек. Халегені Саид Мурод Давлатов атыку. Джиннылар акул блан ишлайды. Акылда, мияда пуль санайды. Вот такой пуль бульгенда, вот такой бульгенда, зор бульярды деп айтептылар. Акылылар иса акылыны ишлатып. Акыл блан ишлайды, куль блан пуль санайды. Вот мана сізге хакикатан имконият. Скайвейда катнашсаңыз, берді любой дом катнашса буляды мы, буляды джыны мы, акылы мы, кары мы, ёш мы, ишлайды гон, ишсіз мы, олей малы мод мы, олей малы мод сіз мы. Хар канда инсонге имконият бор бұл ойхаге кушылыш. Масалан, гарбда, любой стартапке агар кушылмокчы бульсангыз, сізге авалу, агар мульк,
haligini qadrlaydi-ku, baholashda deydi. 2 million dollarga ega bo'lsan, o'zingiz oyligingiz o'yiga 100 mingmi, 200 ming adashmasam, o'sha 100 ming atrofida kamida yo dollar bo'lsa, keyin to'liq siz startapda qatnashishingiz mumkin, o'sha sarmoya tiklashingiz mumkin. Shunaqa yo'q bo'lsa, kirgizmaydi. Nima uchun? Chunki moliyaviy bilim agar odamga yetmasa, ertayindiga mana oxirgisini pulini topib, nimadir sotib yoki kreditga olib, o'sha aksiyaga tiklansa, o'xshamasa, nima bo'ladi? Vaydod deb akradiku. Millionerlar esa biladilar. O'zida i tak puli yetarli, mana hozir tavakkalchilik shu lohaga tiklaychi, qilaychi deydi. I o'sha o'xshamasa ham Ну ничего, Наргисапар бошкасына оқшайды дейді. Дүние тугамайды, чүнки оларда пул етерли. Оша үчін избот көрсетілгенлер. Шуны ябсызма? Ондан бой-бой-бой-бойрок бұл яптылар. Бізде есі, хакиката, любой инсон, мана өзбекский биржеге борсаңыз, акцияларын алушыңыз мүмкін. Мана Skyway дейм, любой инсонге имконият бор. Hatik 50 dollardan o'ymoyga boshlansa ham bo'ladi. Shartmas bir yerda 50 ming dollar tiklash. Mana ko'rib turinglar. 15-etapga o'tganimizdan keyin mana mashnaqa masalan yangiliklarda mana hozir har xil gazetalarda, televideniyada, Skyway haqida ma'lumot chiqyapti. Mana o'sha passajirlar yurish boshlanyaptilar. Sekin-sekin turistlar kelishini ko'payadi. Mana ko'pchilik hozir hajga boryaptilar, bilasizlar-da. Mana hajga boradiganlar o'zgina kilometr chekkaroqga yurib, mana marhamat Skyway'ni ham ko'rsa bo'ladi. И ушасыны курып турып, қатнашып, зор екен деп, бір-бірге айта беріп, бұлар екен деп, қарқыл телевизинеда, қарқыл газеталарда, мана ұжын 5-ші этапты бүлгенде, көпчілік одамлар хакикаттан жыны бұп кетіп, яна-яна-яна-яна немедір акцияларыны олай-олай-олай дейділер. Ажиотаж бұп кетеді, ішіні веріңлер. Лекен хакикаттан албатта вот такой фойдасын осы вот такой қыласыз деп демаслық керек. Нема үшін бұл бары бір халем тәвәккалшілік. Плюс ертайындыңға пулы күтар қатылады ғап емес. Акцияға сабыр токат керек. Шынмайдығы одамлар иса ұйыны сотып, машинасыны сотып, оқырғы пулын акцияға тіклап, қачон дей вереді. Чүнкі ортықча пулы ек. Шыны үшін акцияға иркен пулыны тіклаш керек. Масалан, Олигингіз дейлік 2 миллион мы, 3 миллион мы, 4 миллион мы, даже 1,5 миллион бұлса қам. Ең еркен, масалан, 500 қоттыржам еркен әжіратса бұләді мекен қаруи, өз-мөз бұліп ем, ұйды керексіз келемларыны сотсаңыз ем, пайдаланмаген идишларыны, джихозларыны сотсаңыз қам бұләді. Өзіңізге чүнтәге зион бұлмаслығы үчін, қарзге кредитларге өзілмаслығы үчін. Бұям, кішкенің бірсайым қадам келәжегіңіз үчін. Agar xotirjam 1000 dollar o'yam tiklansangiz bo'ladi, bemalol buni ham tiklang. Undan ham ko'proq dollarlarga ega bo'lasiz. Undan ham ko'proq kelajakda o'zingizni boyligingizni ko'paytirasiz. Xudo xolasa, umidi bilan, niyati bilan qilsangiz bo'ldi. Chunki haqiqatan qachon poyezd endi boshlandi yurishini, da, vot poyezd endi boshlaganda, qachon mana bizga aytilganlar, martda passajirlarni oborish boshlanadi. Март охырды, да, мана? Март охырды оқшамапты, мана хеджумасам июнді қылды. Нема үчін оқшамапты? Чүнкі, хакикаттан, Дубайда, мана Арабистон Эмиратларда, пассажирский транспорт худжатларге таздықлашке жүді көп талаблар екен, жүді қиын екен. Шуни үчін оша худжатларны таздықланганыны күткенлар, қачон нихоя таздықланган, пассажирларге юриш рухсат екен деп олынганлар, мана сразу оша күнлардан бошлап, мана июньдан бошлап, мана пассажирски жунатылды, да? Лекин бошыдан хакикаттан бұлі адымы кей, бумасачи, мана уже ик илдан бір шаржы хакада гапырысыз, қаны дегенлар. А сіз өзіңіз ойыңызны халем ұсталар бор деп айтапсызлар. Өзіңіз бітті қоулысыны ем бірнеше ел давамыда құрыапсызлар. Қаны өзіңізні қалендошларыңызны танимадыңыз мекен? Бітті аттығы бітті ойыны құрылышыға, атрофдегі асфальт ем көп көйішіға бір қанчы елдер ем кет епті. Қылады мекен, қылма мекен, қачон ұжы тұғайды деп. Убу бахана қылып, уйда уста бор, шошыл япма, уйда уста бор, ұшарыға пул кет епті деп бахана қылып.
А бир душана какая-то лоха сана, а такие килда уже ярым то сана бит казып, мана уже пассажирларны джонаты. Мана любой поездны, рельстан сурулышыны, бир канча куват кит япты, сурулышыге, да, сурулышыге, шунча куват булам, пшшш, кетті ми поезд, кеткенде, тезлик купайгенде, уже уны хич ким тохтатылмайды. Наоборот, би-би-би-би дейді, юлдан кочин, юлда тусы кылмай, юрупты. Мана скайвайгеям, авалу бір нече йыллар кеткенлар, уны күчәтірішіні. Масалан, Рахматулла ака, білесізлар, 50 000 доллардан ортық тікләгенлар, уны ұртоғыларыны 25 000 доллардан ортық тікләгенлар, Анвар ака дейін бір қанча миллион акцияларыны, доляларыны ян бор білесізлар да. Улар качон машулы оқыға білен танишкенлар, авалу күчәтлі еді, бұләдімі ке, йоқмі ке, ишоны тікләділі. И уже бізге керасым көрсеткенлер, мана уже 2 ел болды, бірінші апора көп көйгенлер, мана бірінші машу торлар, юллар тепеде көрілгенлер, деп көп көйгенлер, деп ма. Хали транспорт юрдығы модельлер йоғыды, ічіде отырдығы имкониятлар йоғыды. Столбалар йоғыды расымге түшіп, мана ишанаман берді зор жой болады, мана ишанаман бұл ойқа зор болады. Рахматулла ака бізге айтылғанды, халям ишан шунча бизнесыны кылып, овара болып, асабилашып, бір қанча тавакалчылы кылып, пүшіп, яна оқшамаса, яна бошлап деп чарчадым, деді. Ондан күрі мен Скайвейге тикладым, уруғыны септім, енді ходу халаса вақт келгенде хосылыны ураман, оламан, деп деді. Мана узыны хайотыны мархамат кет япты, неваралар білан, мана саяхатлар білан бан бұл япты, маза кылып хайот кылытты, чүнкі келаджағы үчін хоттыржам. Уруғыны септі, акция доляларыны мана олды, машулы оқаны ревожланышке ердан берді, бір қанча тұрғдагі танишларға айтып қойды, ишонгенлар күшілді, ишонмагенлар, назарат қылгенлар, яна кейін күшілгенлар. Зато мана поезд кет япты, инді уны хакикаттан хеч кем тоқтат олмады худо қоласа. Чүнкі хакикаттан шунча ниеті білан, шунча авзалиги білан, шулы оқасыны, хакикаттан мана карайкана кавзаликларге еге. Хакикаттан мана тез. Енді карай. Шахар ічіда транспортыны ортача тезлігіні 40-60 километр, максимум 80 километр рухсат. Битта жойдан бошка жойге борышыны 40 километрлі транспортыны еті борады и 150 километрлі сөйтеге транспортыны қайсы бір тезрок еті борады, қайсы бір тезрок одамлар оладылар. Фойдаланадылар, айныкса шошалы дүгуанлар. Мәлі пенсионерлар болса, оқуфчылар болса, сикен-сикен юрдыгон автобусыны танлай верады, деп. Лекен хакикаттан, агар имкониет бор, тез юрдыгонаны танлаймы, йоки сикен юрдыгон, албат одамлар тез юрдыгон танлаймы. Яна экологи, мана есласаңыз, карантин бошыдан пайдо бульганда, оп хавоям тоза қанча бұп кетті. Хавосыны, мана нафас оладығын хаво. Хама йоғды тоза, осмонаны тоза, барғыларыны зангор. Нафас олгенді, даже хайрон болгенді, тоғларге хавосыны оқшагенлар. Машиналар юрмайды, заводлар ішламайды. Уч-тор ой тинчлигида, қанака экология узгаргенліні, мана итібор бергеніңізді. Тасавур кылыңдар, хакикаттан Скайвей хамайоды купайганда, анча экологияға фойдасы болады. Бұл біріншісіні. Икіншісіні, асфальт құрылышы үчін қанча ер бұзылады. Масалан, да, трассалар үчін, да, тұғыры мүкем. Қачон ұша туннель құрылғанда, анча артроф дегі нырсалар ең бұзылады. Самолет үчін аэропортлар анча ер майданыны бұзылып ташайды. Ормон орқали ұтылған юлыны анча дарақларыны ұтып ташайдылар. Скайвей дүшіна кабымайды. Беймал ол, табиат, манзара қолады, ұшайчыда бұзылмастан Скайвей ян құрылады. Анча савоп іш бұлады. Худо бұлан ясатылген дүниосыны мана бұзмастан сақлап тұрып, мана юра вереді. Наход кишіна касавоп лойхада қатнашышны, бошка адамларыны таклиф қылышыны хайжалан япсыз. Бір-біріге қарқыл ғибатлар, олғанчы-молғанчы ашынака, олғанчы-молғанчы ашынака деп ұрныда мана шу ғибат қылен. Лекен бұ фактлар ғибат ямымаз. Хам фойдали нарса, фойдали гап. Ташвиш-миш-мишлар ұрныда, туйларда, иғылышларда, сыныфдош иғылышларда, кучада.
Юргенда, машу фойдали гап тарката вери, манаскаве хакеката Узбекистонда, Наманганда, Дунюда, Курулгенда, ханака маза болярды. Хам хавсыз, типа да юрады бір-бір біла урушмайды, одамларны урмайды, хайвонларны урмайды, бір-бірін урмайды. Вот так хоттыр жам юра верады, гу бір-бірін учрашмайды. Типа да ям юра верады, бір-бірге халак бермастан. Хавсызлики жуды катарь ой яклы-яклы. Хам тиджанкор, хакикаттан, энергиясыны машинадан көрі бештадан барабар камрок фойдаланады. Масалан, да, хам ушасыны курылышы да, фойдаланышы да, тиджанкор, харажатлар керак бүлгеніні үчін арзон чүші бірады. Шу нархларген арзон тасыр кылады. Хам чиройли, хам кулай. Мана масалан карап тұрсаңыз, хакикаттан аталап сізге шу слайдыны көп койгамын, білесізлер да, Skyway-да 16 хыл транспорт ясатылгенлер. 16 хыл, масалан, качондыр Nokia, эсласаңыз, да, Nokia-сыны, Nokia пайду бүлгенде, авало хичким ишонмагенлер, что хакикаттан шунака сотовый телефон керек екен. Катта еді, 2000 доллар бита коробкасына еді, 2 килограмм почти оғырлігіні еді, каттасыны. Кучада юргенде, хали емеслаймын, мана Ташкенде бүлгенімізді, хали кичкені қызыдым, әркі кіші юргенде вот такой коробка была, алло-алло, не мадыр гаплашкенде. Біз уша пайта күлгеміз, хайрон бүлгеміз. Агар уй телефоны бор, агар банкомат, немає тут телефоны, будка борди, уже сына фойдаланса булядыку, нема кереги бір шунча қымат бақоли, оғыр нарса узы білан күтарышыген. Леки уша пайта бизнесменлер бұны қадырланганлар, қымат бұлса хам олганлар. Секи-секи-секи мана хамаларге, пенсионерларге, ёшларге, усмырликларге, подростыларкларге, да бизнесменларге. Хамаларге ярашар сотовый моделіні кіп койдылы, мана хозыр күрепсіз. Кичкіна ёш боласыне менге телефону бер деп айтепті. Факт келді, имконият келді, одамлар енді қадырлаш бошладылы. Качон еса яңгі старта бұлса, ахолы атыге 2 фойс ахолы холос яңгі лойхаге күшылады. Энг тавакалчылік, энг қароровчанлік, энг масулиятлі, инг ташабузмы дейлады инициативны одамларыны. Чуны япсызмы? Улар машу 2 фойс кушыл япты. Хакекатта оқшаса екен, секин-секин яна 10 фойс кушыл яптылар. Кача улар ян фойдасыны күріш бошлан яптылар, зор екен дейіп, яна-яна-яна қоған 50 фойс ян кушылады. Хали ян бор 2-10 фойс ахолы, ким шул оқаге ин-кеч-ин-кеч кушылады. Хали гені пішмеген хали, да? Бахорда ян, білесізлер, да, урюк, халігіні, бодом, ең бірінші сынып бетті. Гүлдаш яптылар, бихиеса ең оғырғы сынып ші япты. Гүлдаш япты. Хамаларды вақтларыны харқыл, бемал ол. Мана құддашына қыз кайвайды ям. Мана енді-енді ревожлан япты, енді-енді гүлдаш япты ма? Мана секен-секен хосыл оладығым пайтлар келгенді. Ким хозыр шубхалан япты, қаны-қаны күтіп тұр япты, вакт келаркен күшілады, олады, леке оларге айджа бұпты, бір қанча камрок долалар олады. Агар 15-ші этаптан кейін күшілса, вапши халкару лойхады қатнашмайды, шунча көп дивидендларге еге бұлмайды, шунча көп долаларге еге бұлмайды. Жабыпты, чүнкі секен-секен бұлады мекен, бұлмаса ачы деп, қаны-қаны, бұлар мекен, бұлар мекен деп юргенлер. Кем ертарок ұшылды, оларға ертарок емхуниятыны. Мана аталап шурасым сізге көп көйдім. Авалу компьютерда режалаштырылген 16 хыл моделлер, мана ұжы, мана расымды емхуриапсыз, ұжы амалге ошырыды ғонлар, Беларусияда, шаржыда, мана юклар айталап, юклар ташагенінің транспортыны курсаттым, чөнке құды қаласа, бірінші дивидендлары айнан юклар транспортларыдан келіші мүмкін дейіп, үмідіні бор екен дейіп, чөнке хакикаттан Дубайдегі хакимлар айнан шунге қызы кептілар, юкларыны ташашке. Қолас, мені 16 қыл моделлер ясатылгенлер, ұшалардан ұжы 10 биттісіні синов ұтылгенлер
tekshirilganlar va sertifikatlanganlar va уже bir qancha narsalarni tekshirilganlar da. Shu ichida mana bilsangiz, bilishingiz kerak. Endi agar siz shu loyihada qatnashyapsiz, masalan haligini Samsung Galaxy, Samsung S5, S5, B9, Mavic masalan deb shunaqalarni bilasizlar, iPhone, iPod nimadir bilasizlar, a mana Skyway'da qo'shilganingizni siz ham o'sha farqini bilishingizni arziydi menimcha, chunki har bittasini transport modelini o'zi maqsadiga ega, da, masalan Univind, da, eng yengil transportini любой joyda, ayniqsa mana tog'li joylarda ham 2 kishi uchun xotirjam yasatilsa bo'ladi, da. Unibike, Unicar, городской юнибус, шахарларычида юнибус, да? Тез юридогонаны юнибус, хайспид юнибус билесызлар. Юниконт, юкалар ташагананы, юнитрак, да? Бергалик тамашу специально тезимыны грузовик, груз, юкалар олыш, ваджонатыш, таркатыш учун. Имана юнитранс дегананы, да? Имана итибор берсаңыз, маширдиян, ушарасымыны куб куй гэмман. Олдынге вебинарларда олар хакада подробный рок айтыл гэмман. Канчон бірінчі текшірішіді, канчон сертификат олынгэнлар, яшырок-чаролырок расымларны ям тэрлап куй гэмман. Мана маширдиян, сіз итибор берсаңыз, кем халян білмайдылар. Масалан, Наманган Хаким урынбасары Аюбхон Камалов, да, икилолдын качон Белоруссияга президент болан біргелікта, икюста министрлар, бизнесменлар біргелікта Белоруссияга борганлар, бір қанча шартнама тузганлар, ушайчида Анвар аке ямиды, да, Рахматулла аке болан бірге борганда. Имана уша Аюбхон Камаловыны таклиф кылынды Белоруссияда Минсктан, узыны учун вакт ям топып, мені Скайвейге, джойларыге, Марина Горкаге борып, узы кузлары білан шақсан көріп тұрып. Шақсан көріп тұрып, хакикаттан бұл ойха көрілішіні арзы еді. Кем ұша бұл видеосыны көргеніңізді, ұша ешіткенсіз, ұл хакикатта айтияпты, шынақал ойхасыны, Узбекистонда ям көрілішіні арзы еді, хакикатта зор нәрсе екен. Енді білесізлер, Анвар аке шул ойха үчін масулият кіші қысобланады, да, бір қанча ішлер бұны үчін қылынгенлер, хар томанама хүджетлерден амысыны текшірілгенлер, прокуратурада, министерстволардан, хакимиятлардан хар томонлама текшерілген, изботланген, таздықланген, тан оленген шу лойхасыны Узбекистонда курулышыны арзейді. Имана монополияда борып, уша Узнамтранснет, ушасыны акционерлік джамиятыны очып, худохаласа мана Узбекистонда ям курулышке рухсатыны бор, сармайы топылса бульды. Білесізлер, 1 километр юлыны курулышу учу ортача 3 миллион доллар керек. Мана 3 миллион доллар кимдір бірденге тіплагананы топса зор бұларды, ұшасыны бірденге тіплагананы бұлмаса, мана секен-секен хижумаса. Узымыз 3 миллион, мана населенеда 10%. 1 доллардан күшілса, уже 1 километр юл тайор. 2 доллардан күшілса, мана уже 2 километр юл тайор. 3 доллардан тікіленса, мана уже 3 километр юл тайор. И уже хоттырджа мана нанайдан, секен-секен намангандан, чорсу геча, ахка-бахка ям юра верады, секен-секен ташкен геча, бұйу күпак юлыны қыла верады. Мана қозыр білесізлер, шаржыдаги лойхасыны, мана пастарасымыны курсаңыз, интервью біргенде, уша француз телевидениеге, шаржыда қанака ішлер бұрыл япты. Уша пайта, олар ям илон қылынгенлер, таздықлынгенлер, бірінші махали лойхасыны Дубайда, уша кичкина шахарча, туристический шахаргача 15 километр юлыны курылышы, уша ерді қатнаш верады, и уша... Құдо қаласа, мана пассажирларны ем ташайдылар, юкларны керек білсем ташайдылар, да? И мана қозыр, вот тепада атайла прасымны көп көйді, мана сізге ұша құттың құрсан бұліп ұтырыпты, Skyway-да маза қылып юрияпты. Кемге ем борыға келді, мана ұзы ічіде ем сенап күрәч, хеч онысам Беларусия дамеки, мана шаржа дамеки, яқында экофестиваль бөледі, мана кемге борғыз келіпті, кем ұша ұтырғыз келіпті, кем ұша ерді қатнаш мокчы, мана қаны күл күтарінлер, чатыда мен-мен-мен езінлер, қаны хакикаттан. Мана шул ойқыда фахырланамыз мы? Фахырланамыз. Хурсанмыз мы шул ойқыда қатнашышке? Хурсанмыз. Фаул қатнашышке тайормысыз? Масалы, мен тайорман.
Kim tayyor? Qani tayyorman deb chatimizda yozib qo'yinglar. Ko'raychi, haqiqatan tayyormisizlar? Tayyor bo'lsangiz chatida plus-plus ko'p qo'yinglar. Mashu passajirlar birga o'zingiz ham borgingiz kelsa, borganini ham plus-plus ko'p qo'yinglar. Qani? Tayyorman. Hamma tayyor. Hamma tayyor. Plus-plus-plus. Yo, haqiqatan bu narsa juda jiddiy narsa. Tayyor bo'lsa ham, ayniqsa hammalar tayyor bo'lsa ham, qani mana natijasini. Davay ko'rsataylik. O'zbekistonda buni ham quraylik. Bizda ham shu turistlar kelsin, jurnalistlar kelsin. Mana Afsona vodiyda shunaqa zo'r narsasini ko'rilganlar. Malayziya отдыхает, shunaqa bizda akvapark bor shahrimizda masalan. Mana biblioteka mana yaqinda sizga aytganman kutubxona shunaqa darajagacha qimmatbaholi kitoblar yotyaptilar. Shunaqa kompyuterlashtirilgan zamonaviy kutubxona qilinganlar. Hali ham kimdir bilmaydi. O'zi shahrida, o'sha mikroyonda o'zi yashab, hali ham qadrlamaydi, bilmaydi, tushunmaydi. Marketing yetmayapti-da tarqatishga, tushuntirib berishga. Mana Skywayda ham siz kimdirga shunaqa zo'r loyihada qatnashyapman. Bilasizmi? Skyway degan loyihasini bor. O'zimga tikladim. Bo'ladimiki, yo'qmiki, bilmayman. O'xshasa zo'r bo'ladi, zo'r pul bo'ladi. Shunaqa desangiz, kimdir xohlaydimiki shunaqa qo'shilishiga? Mana men Sharjaga ham bormoqchiman, minmoqchiman, tekshirmoqchiman deb. Bo'ladimiki, bilmayman. Xohlasangiz birga yuraylik. Desangiz gap bo'lmaydi. Ichingizda yonib kerak. Конечно, odamlar har xil. Masalan, ekstravert bor, introvert bor. Masalan, men ekstravert bo'lsa, haqiqatda ichimda qanaqa his-tuyg'ulari bo'lsa, jag'li chiqsam, jag'li ham ko'rsatadi. Xafa bo'lsa ham, "Uh, xafa qildingiz" deb, o'shasini ham qilaman. Kechiraman, masalan, lekin avvalo albatta emotsiyasini ko'rsataman-da. Xursand bo'lsam, o'shasini ham ko'rsataman. Masalan, kimdir introvert, ichida xursandmi, xafami, bilinmaydi, da, jahli chiqdimiki, yoki xursandmiki, bilinmaydi, da, o'sha, takoy ichidan, da. Lekin haqiqatan o'zingiz ichingizdan shu loyihaga ishonsangiz, xohlasangiz, uni rivojlanishini bu bilinadi odamga. И odamlarga buni yetkazib bersa bo'ladi. O'sha uchun ko'pchilik qo'shiladi. Qachon esa ko'pchilik har xil stullarda o'tiribdi, qani buni kompaniyada ham qatnashaman, qani buni kompaniyada qatnashaman, buni kompaniyada qatnashaman. Birgalikda har xil masofada yurishini, nima deganini hali o'sha joyda qolaveradi. Bir deniga bir qancha stulda o'tirishini yiqiladi. Qiyin o'tirishini, quvvat ko'p ketyapti. Kim baribir bittasini tashab, nargisiga tashab, yana bittasini qilishni. Undan ko'ra fokusirovka, konsentratsiya, mana bitta etap qoldi. Qani, astoydil, faolroq qatnashaychi, aynan shu niyatiga ko'proq e'tiborni tarqataychi deb desang, plus yana bitta narsasini, bu halol narsa, savob narsa, bu haligini o'zingizni aldash bo'ladi. Atrofdagi aldashini ham bo'ladi. Lekin xudosini, farishtalarini hech qachon aldamaysizlar. Ruhingizni ham hech qachon aldamaysizlar. To'g'ri yo'lda yurganda, hech kimni aldamaganda, hech kimni orqasidan ish qilmaganingizdan yo'llar ham ochiq bo'ladi. Agar haqiqatda ruhingiz shu yo'lda yurmoqchimi, undan ham aniq yo'llar ochiq bo'ladi. Chin qalbingizdan niyatini xudoga ham jo'natiladi. Qachon esa bikiti bo'ladimiki, yo'qmiki, qani bugundagi foydasini olay, ertaga nima bo'ladi, farq yo'q deb deysangiz, ehtiyot bo'linglar. Haqiqatan, xudo tepada turyapti. Поэтому xudo mana bizga imkoniyat yetkazib berdimi, xudoga shukr, slava bogu deb aytyapman. Haqiqatan shu loyihasida qatnashsam, rivojlansam, o'xshasa, o'xshamasa, lekin sinab ko'rishga zo'r imkoniyat. O'xshasa, o'xshamasa, lekin shu imkoniyatini, loyihasini dunyoda, O'zbekistonda qurilishiga bu zo'r imkoniyat. Menga qatnashishga nasib bo'ldimiki, qatnashyapman. Masalan, qachondir men ham o'sha Gerbalayfda qatnashganda, shunaqa zo'r mahsulotini, bu ham reklama emas, bu sizga o'zim tajribamda aytyapman.
Мен 10 жыл алдын Наманганда буны махсулатын алып келгенде бир канча адамдарга айтканмын. Бир канча адамдар ишонмаганлар. Куниге 100-100 кишиларга айтказып бергенмин. 100-тадан битта-икта кушулган холос. Секин-секин качан натыйжа көргөндөн кийин, секин-секин кызыгып-кызыгып, бир жылда 9-та клуб ачканмын. Ар бир клубта 100 кишиден катнашканлар натыйжасын көрүп-көрүп зор таркатылганлар. Кейін как раз мен Америкаға борғанда, қайтқанда ұша әрді яңғы қонуң чықты, ұша қонуңге ярашар тұғырылаш керек бұп қолды, ұша пайта компаниясыны тұғырылашыны қоқламапты, айтты бізге вот такой шартларыны, ондан көра демек сабыр бөліп тұрыңлар, қачон қонуларыңыз ұзғарады, екі импуниятларыңыз ұзғарады, қыла вераміз деп. 7 ел кеткенлар. 7 жылдан кейін мана қонунлар өзгерді, президентіміз имконият берді, мана хама жоқта ашылғандар, өзбек тілінде баночкалар жазылғандар. Мана енді уақыт келді. Бір неше жыл сабыр тоқаты білен. Бұл хақиқаттан жидді нәрсе. Оша білен бір қанша қазір қарқыл компаниялар, бадлар, қарқыл өзбек банкалар ян пайда бұлдылар, қарқыл өзбек компаниялар пайда бұлдылар, аққа-баққа сакранчоқлар ян көпайдылар. Лекен хақиқаттан оша пайда шул оқаға ешінді мі? Қачон ашылады, ашылса ашылмаса, лекен шу махсулатын адамға пайдасыны береді ме ке? Ишонып, қамысыны қатнашқанмын. Да, қазір өзімге өзім іч япмын, шу бизнесті қатнашмайапмын, чүнкі хақиқаттан Skyway-ні таңладым. Skyway-да, яна бір марта айтып қоямын, сіз любой бизнесті қатнашсаңыз, пул үчін қатнашасыз, пул үчін ішлайсыз. Бұл тұғырысыны ғап. Лекен, қачон сармайы бизнесті қатнаш япсыз, инвестиция деген бизнесті, акцияға ұруғыны сепішті ұша қатнаш япсыз, пул сіз үчін ішлайдылар. Сіз ақыл білін таңлап, қанакалы ұйқыда пул тіклайчы, қанакалы ұйқыда қатнашайчы деп, атыге ұша пулыны тіклай япсыз, и ұша күтіп тұр япсыз ұруғыны қосыл бергеніні. Астойдыл ішлаш, мехнат қылыш ем керек емес. Мана масылан Skyway-де ем. Борып, қамаларын ішін тұрып, мәжбұрлаш ем. Шартмаз. Терлап, мана масылан мен ем үлгәрі ұша сетевой компанияда ішлагенімді, мана ұша айткенімді, да, мақсулотыны, тұғыр офқатланышыны, мақсулотыны соты дегонларда. Қатнашкенді бір қанча одамларге чакырген, ұзым борген, ақылген, ішін тұрген, бұтын дүниосыны күткармақ чейді, бұтын Өзбекстанын күткармақ чейді. Хақиқаттан, но тұғыры еш қылғамын шүндім. Чүнкі, одамлардан көра, оларыны соғылым қылай деп, мен күпірі қоқылағамын. Оларыны бой қылай, бақтлы қылай деп, мен олардан көра өзім күпірі қоқылаған екамын. Оларыны масулиятын өз имамге ұша қайта алғамын. Олар ұрыны да анча көп еш қылғамын. Оларға ердан берай деп. Енді түшіндім, но тұғыры нәрсе. Одам өзі хайотыны, өзі масулиятыны олышы керек. Өзіні қайоты да өзіні таңлов қылышы керек. Ва ұша таңлов қылгенден кейін, өзіге масулиятын, өз зимаге олгенден кейін, қаракаты өзі қылышы керек. Сіз оларға юл көрсатасыз қолос. Юлге сабапчы, мана шу юліні білгеніні үчін сабапчы бұп кетасыз қолос. Қоқласаңыз, юлдош бұп кетасыз, біргелікті ұша юліда бақыт кесары біргелікті юрасыз қолос. Давай, кетті вери, давай, өзіні юклап, өзіге әлкәге көйіп, давай, давай, өп кетамам, бақыт кесары, болик кесары, бақыт кесары, неме, молевекенлік кесары өп кетамам деп. Ау, үші сізіні, давай, давай, тезірок кілін деп, үші сізіні ұрай вереді, үші рахмат тұрнады, яна жәврайды, неча секе юрасан деп дейді. Йоқ, әкікеттен, тұғырысыныңға, әгер сіз кемдірге үрден бермокшы болсаңыз, Оларның масулиятыны оларға топшырын. Оларның масулияты бұл. Сізнің масулиятларыны сізге топшырыяқмын. Таңлауыңыз ең сізден сізге топшырыяқмын. Хақиқаттан. Өзімнің масулиятым өзімді. Өзім құватым өзімді. Өзім таңлауым өзімді. Өзімге қайтар яқмын. Өзім таңлауым. Өзім масулиятым. Өзім құватым. Шын япсыз ма? Поэтому хақиқаттан мана шун тур беріп, қылып, ішін тұрып, ішін мағанлар юре берсін. Өзі да юлады юре берсін. Дема қалі тайор емес шынар сәсеген. Тайор болгенде, вақыт келгенде, тайор болады, құшылады. Шыны епсіз мұн? Ават ағар сіз оларға айтмасаңыз, вай, білмадым, енді кечірі құшылдым, бұл бошке ғақ.
Айтыш керек. Яна қайтадан, яна рухатыны тузып, яна кемге хали айтмадым, кемге хали бүні чүнтір бер олмадым, ойлап тұрып, айты веріп. Озыр тем более онлайнда хамаларге рухатыны жонатсаңыз, мана олар айт яптылар, мана мақолды ез яптылар, да? Башу шаржыдаги машу нарсасыны пайду бүлгенда, ортача тізлік 120 километр суатыге бүлса, демак эмиратыны пассажирларыны 2,5 километр юлыны атыги 1 дакикада етіп орады. 2,5 километр 1 дакикада сананыңыз уже өтіп болды. 1 дакика сананыңыз яна өтіп болды. Шуна казор нарсасына. Уша үчін хакиката эмиратлардаги хакимлар бүнге лоохаге қызык яптылар, бұны қыл яптылар. Мана бір қанча мақулларда бұны езілгенлар. Time out. Масаланда The National. Мана уша кингісіні немі? Этот. Халич Таймс. Мана хозыр хачге бородыгонлар пайт. Тұғры ма? Хамалар хачге бородыгонларге. Ачалар, опадалар, қарылар, да, мана ногуронлар ям харакат қылыяқтылар хачге борышыге. Исы қараратыда самолеттан, мана верблюд былан, машина былан юрыптылар, қиылаяптылар. Skyway бұрганды пак тез еті борады, қапсыз еті борады, қулай юлы былан еті борады. Находки бұ савап ишмаз. Находки бұ катта иш, узыңызды, хайотыңызды, мана шунака мухым иш қылышыны. Узыңызда бітті кішіге бұ іш қылышыны көлін етмайды. 1000 тонна ғышларыны, 1000 та ғышларыны ем бітті кіші, бітті жөйге обырышыны анча вақт, анча куват кетаркен. Ондан көрі 1000 кішіні бітті ғышта олып, анча осын болады, анча савып іш болады ма, бір дініге мана іш біткізеді. Құша үчін Skyway мана краудфандинг орқалы асостан бүліп, шунча ем көнеатларыны, Беріп тұрып, мана сізге мүмкіндік берепті. Шул оқаға күшіліп, шул оқада көпірек адамдарға жәрдем беріп. Масалан, хайит байта, мана хайит бай Курбан байрамларда, ногуронларға, камбағалларға, мана молыны кесіп берепсіз, ноны порыны полыны алып кетіпсіз, масалан да, камбағалларға, мана Рамазан байта жәрдемлесіпсіз, кеше болмаса махалладағыларға жәрдемлесіп, бұл ем жақсы іш. Бұям молодец. Бұям худо құрыяпты. Агар айны қыса чейін қалбыдан құлысы. Айынды тасабыр қолына шул ойқа орқали бір қанча адамларға фойдасы тегеді. Бір қанча адамларға яхшы еш қыласызлар. Ақатнаша верин, көпірек адамларға бұны еткізі берин. Машу ойқа, мана машу проектіміз Арабистон нема, этот United Nations, Организация Объединенных Наций, бірлаштырылген мамлекетлерге ташкилоты, да, мана БМТ дейлады ме, мана уша экология бойынша, мана ушул оқыда қатнашады. Бір ел, бір юз ел хоттыржам бұзылмастан юра вереді дейп, мана езілгенлер. Он бітті хыл моделіні ясатылгенлер. Учта хыл сенсорларыны, атрофдегі жолашканларыны бір қанча хавсызлікке, как это, рөйе, амалге ошырышыға таминлайды. Мана хакикаттан сізді шанс, уникальный шанс бор, мана ажойып инкунетіні бор, шул ойхаге кушылып, шул ойха бір қысымны бүліп, бұттун дүнияны узгартырдыған ойхасыны бір қысымны бүліп. 400 миллиард долларге иге машусыны этот, как это, бахоланды, да, машу, эгалигины бахоланганлар. Шу хакикаттан ажойып лойха. И хакикаттан шу транспортымыз, сайорымыз мухточ. 15 этапларге бөлінген бөлсен, уже бүгін біз 14-ші этаптымыз. Бұл адымы кейін, бұмасачи, оқшамасачи, уже гап, уже кеч гапырышын, уже набырат бұл ады. Сіз қатнышмасаңыз, кейін не ма бұл артын деп дейші керек. Хакикаттан, бүгіндегі пулі ян керек дейілі. Бүгіндегі пулі керек бөлсе, мархамат, көпірек адамларға еткізіп берсаңыз, компания сізге реклама сифатыдан реклама үчін бонуслар қыла береді. Лекен хакикаттан стратегически, долгосрочный манайыз, сармайы қылғаныңызда, сабыр бүлгеніңізді келеджек теманча фойдасына келеді. Мәне 400 мың тана ортық адамлар, уже почти 1 миллион тан ортық ұша адамлар шул оқаға күшілгенлер, инвесторлар қылынгенлер. 1 миллион ортық күшіліп, мәселен, 400 мың тана ұшаларда инвестиция сармайы қылгенлер.
Ana 400 milliard dollarga baholanganlar mana shu texnologiyasini, da, o'sha hamma narsasini. Mana dividendlari ham o'sha olishingiz mumkin. Har bitta loyihadan kompaniya foydasi topgandan keyin 20% o'sha foydasi доля olganlarga, kompaniya sheriklariga ketaveradi, demak bizga. Plus bu haqiqatan boshqa transportlardan ko'ra ancha xavfsiz bo'lib, bu kelajakda ham ancha foydali odamlarga, sayyoramizga, butun dunyomizga, hayvonlarga ham, tabiatga ham. Farzandlarimiz mana xavfsiz, tez, chiroyli transportda yurganda maza bo'ladi-ku. Ob-havo toza, manzara chiroyli, ham bitta joydan boshqa joyga xotirjam yetib yuradiganlarini imkoniyatini foydalanib zo'r bo'ladimiki, shunaqa dunyoda yashasa, plus shuni orqali mana haqiqatdan moliyaviy erkinligini ham tiklaysiz. Endi masalan, Skyway mana qurilishini, tarkibini, motorini ham deb mana bemalol bor. Ma'lumotini bor, shaxsiy kabinetingizda bir qancha ma'lumotini bor. Har safar vebinarimizda ham buni haqida aytyapmiz. Mana modellar haqida ham tushuntirib beryapmiz. Yana qanaqa savollar bo'lsa, marhamat, yozinglar, tushuntirib beraman. Lekin haqiqatan shu qatnashadigan loyihadan faxrlanmasangiz, xursand bo'lmasangiz, ishonmasangiz, boshqalarga qanday buni ishontirasiz? Yondirasiz, qiziqtirasiz. Zo'r narsa, zo'r loyiha. Kelajak uchun bir necha yil oldin yasatilgan loyiha. Bir kunlik biznes emas, 10 kunlik biznes emas. Haqiqatan, qachondagir Apple'niki, mana Microsoft'niki, Bill Gates aytilganlar, shunaqa maqsadi bilan har uyga kompyuter kirsin. Chunki ilgari kompyuterlar bir xonasiga tepa-teng edi. Katta edi, hajmli edi, qimmatbaholi edi, murakkab edi. Uni Bill Gatesniki miyasini odamlarga bu foydasini tiksin. Kompyuter, internet zo'r narsa. Har bitta oilada bo'lsin. Mana marhamat. Har bitta oilada kompyuterlar bor, Microsoft tizimini bilan foydalanyapti, Bill Gates esa milliarder bo'lyapti. Xuddi shunaqa masalan Mark Hughesniki Herbalife asoschisini, xuddi shunaqa niyati bor edi. Har bitta uyga kokteyl kirsin, har bitta uyda sog'lom, baxtli oila bo'lsin. Kokteylini foydali oziqlantiradigan narsasini, foydasini ichib turib, xursand bo'lib, sog'lom bo'lib, o'zini hayotini xotirjam yashasin, o'zini vazifasini hayotida xotirjam bajaraversin deb. Mana vaqt keldi. Bu ham xuddi shunaqa. Har bitta mahallada ham уже taniydilar bu nima deganini. Ancha ko'p uylarga buni ham kirib turganlar. Mana marhamat. Mana bitta aksiyasini Herbalife'niki 150 dollar tursa, masalan bitta aksiyasini Amazon'niki 3000 dollar tursa. Sekin-sekin vaqt keladi. Mana Skyway'dagi ham maqsadini. Строй Skyway, спасай планету. Anatoliy Yunitskiy 40 yil oldin shu g'oya bilan yurganlar. Mana nihoyat 7 yildan beri amalga oshiribdi. Realga kiryapti, haqiqatdan kiryapti. Xudo xolasa har bitta uydan uygacha ham shunaqa yasatilganlar, torlar, yo'llar bo'lsa, torli yo'llar yasatilgan bo'lsa, haqiqatdan mana ham bu imkoniyat keladi. Biz aksiyamizni ham o'sha dollarlarni aksiyaga o'tib, mana birjaga kirib, butun dunyoda buni qurilish boshlagandan keyin, keyin ham qadriyatini bilib olasizlar. Xursand bo'linglar, siz mana shu masalan o'sha paytda Microsoftda boshlaganda, Herbalife boshlaganda, haligini Apple boshlaganda, Facebook boshlaganda qatnashishga imkoniyat bo'lsa ham tushmadingiz, bilmadingiz. Imkoniyat ham yo'q edi. Mana imkoniyat keldi, qatnashavering. Sabr to'qat bo'lib, vafador bo'lib, chin qalbidan mana qatnashib o'zingizni ham xursand qilasizlar, oilangizni ham xursand qilasizlar. Xudo xolasa mana butun aholisini ham O'zbekistonda buni ham qatnashsa, qurilsa, foydalansa mana xursand bo'lib ketadilar ham. Xudo xolasa umidi bilan, ishonchi bilan shunaqa qilyapman. Aytyapman.
Хакикатан, мана транспортымыз яңги эра. Яңги эра, машу транспорт сохасада, яңги асыр, скайвэймыз. Уша яңги асырда, біз ям битта қысын бүлсаям, мана фахырланымышны, как фахырланышки ям арзыйды. Чонки хакикатан, кечкина бүлса қысым хам, хар битта одумдан мана куваты билан, хоғышы билан, қызықшы билан, бури вожлан япты. Экофестивальда, качон хсаботуны курсатады, худо холаса ям унданан фахырланасыз ишонаман. Шахсан борганыңызда, узыңыз машу хама моделіні компьютерда мас, видеода ям мас, шахсан борып, ичеда утырып, борып, турып, расымге чышып, фахырланасыз ишонаман, умид кыл япман. Сызларге хамаларге бақт ям тілі япман. Машу Беларусияге, Шаржаге ям борышыны насып бүлсін деп тілі япман. Молеви еркенлікке, саламатлікке, бақтке ерішіңізіні сізге ям тілі япман. Бақтли бүлінлар, соғлон бүлінлар, оматли бүлінлар, минаддор бүлінлар. Худо шүкір деп яшасаңыз, мүджизаларге итібор беріп яшасаңыз, хар бітті күнге қадырлап, хурсант, қуғончылік білан қарасаңыз, ишонаман хайотыңыз ұнданан фараон бұп кетады. Шыны сізге тілаймын. Фараон хайотыңыз бұлсон, бой хайотыңыз бұлсон, бақтли хайотыңыз бұлсон. Бүгін ең қатнашкеніңіз үчін рахман, минадорман.